Chanchin tha Johana ziak bung sarina chumi zo chuan isuan Galilee ram mafanga Juda ten ama ti hluman tuma wangin Judai ram chu afang du lova tin Juda te bok te kut chu a hnai to a chuti chuan a u nau ten a hnena heta tang hian Judai rama vakal ro I zirtir te po ini thil ti hian hmu theinan tu mana rukin thil engma an tilo mani ming than du si in heng thil te hi iti tak zet chuan khovel hnena in entiro antia a unau te po chuan ama an ring si lova tin isuan an hnena ka hun la thlenglo nangni hunero chu kum khuwa in a thleng rengani khovel in nangni an hot heilo cheu keiro chu mi hothin an thil ti te asual ti ka hril fia thina wangin nangni kutna hankal ro u keizong tun kuta hian ka hankal don ri love ka hun na la thlen lo wangin atia tin chung thu chu an hnena soya Galilee rama ala renga nima sela a unau te chu kutna a an chhotak nu chuan ani po van tlang hrit lovin aruk angin na hankal ve a tin Juda ten kutna chuan ani chuan zonga khoi ange om antia tin achunga mi puite zinga mi chu an phun ru sup supa a thenin mi tha ani ye antia then katin nai love mi puya bum jok thina ni antia nima sela Juda te an hlawa wangin tu man achung chang thu an soilang lo tin kut wanglai takin isua chu pathian bik ina han kala azirtira tin Juda ten hemi hian zir ngai lovin engtin nge le kha thiam antia makan ti hlea tin isuan anni chu achanga kathu zirtir hi kata ani lova mitir tu ta ani zo tu po ama du zong ti du chuan kathu zirtir hi pathian ti chu ange keima phuwa chopa ka soi a hriang tu po mani phuwa chop thu soi chu mani moina zong ani atir tu moina zong ero chu chumi chut mi tak zet ani ama chuan diglo na reng om lo Mosian dan chu in hnena apelo chewem ni nima sela in zinga tu ma in dan chu in zom silo nangnin enga tinge min ti hlumin tum atia tin mi pui chuan ram huai zoli ni hi tu in nge ti hlum tum che antia an changa tin isuan a changa an hnena thil pakhat kati kha nangni zong in mak in ti hi hemi wang hian ani Mosian sertan thu kha pek chewa Mosia ti chua ani silova tha tu te ti chua ani zok sia cholni po mi ser in tan thin ni Mosia dan bo chiat lo nan cholni a po mi pai na seratan tir si chuan ke in cholni mi ka ti dam tak via awangin ka chunga in thin ur big mo ala nangin ngai tu asula fel takin ngai tu zok ro atia tin Jerusalem khuwa ami then khatin hemi hi ti hluman tumachu ani lom ni enteu alangin thu asoya ahnena eng man soi silo ama hi Kristani ti ho tu ten an hreta tak zetem moni o hemi hi apian na chin lam kan hresia Kristai ro chu lo thlen huna chuan apian na chin tu man an hrelovang antia chuwang chuan Isua chu pathian bik ina azirtir pa ina awa nangnin mi hria e kapian na chin point hria e nima sela mani thualo kal kanilo mitir tu hi mi tak zetani ani chu in hresilo keiro chuan ani chu ka hria a hnena tangalo chuak kania ani chuan mitir ani sia atia chuti chuan ani chu manan tuma nima sela ahun na la thlen lo wangin tu man an khoi silo mi puizinga tam takero chuan ani chuan ringa Krista chu lo thlen huna hemi ti ai tam zok thil makaron ti angem ni antia tin Farisai ten achunga mi pui phun ruk na thu te chu an hria ti chuan pui thiam lal tele Farisai ten ama man turin tiang keng tu te an tir ta a tin isuan reilo te in hnena komri zetanga mitir tu hnena kakalang nangnin mi zonganga mi musilawang kaomna po in local theilovang atia tin Juda te chu anin bia kan mu lo turin hemi khoyange kaldon Greek te zinga pem dar ho hnena kalin Greek te chu zirtir don em niang nangnin mi zonganga mi musilawanga kaomna po in local theilovang ati hi enga ti na nge niang antia tin kut triak don ni niropui bera chuan Isua dinga a awa tu po tu hal chuan ka hnena local sela in ro se
tu po miring chu pathian le kha soyangin tuinung lui te puma lo luang chuakang atia chung thu chu ama ring tu ten tharau an la nei tur thu a soina ni tharau chu pek alan ri lo Isu chu choi moya ala om lo wangin chuti chuan mi puizinga then khatin chung thu chuan hriatin hei hi zol nei chu ni tak hi antia then khatin hei hi Krista chu ni antia then khatero chuan khonge Krista chu Galilee rama alo chuate lulang Krista chu Davida thate zinga Davida omna khuwa Bethlehem atanga chuak turani ti pathian lekhaina soilovem ni antia chuti chuan ama awangin mi pui chu anin thena anin king ta a then khat chuan man an dua nima sela tu man an khoi si lo tin tiang keng tu te chu pui thiam lal te le farisai te hne na an lo kal le a tin an ni chuan an hne na enga tinge in ron hruai lo an lo tia tiang keng tu te chuan so tiang reng in mi in thuan soi ngai lo an tia an changa tin farisai te chuan an hne na nang ni po bumin inom ve tai lo ho tu te le farisai te zinga mi reng ama ring anom toim ni heng dan shelo mi puite te chai hi an chedong an ni sin an tia an changa Nicodema ma na isuan hena local kha an zinga telve ania an hnena ama ka ngeya athu hriat le athil ti hriat main kan danin mi thiam lo chantir ngayam ni atia an ni chuan hnena nang po chu Galilee mi ni velo zongla Galilee rama chuan zol nei tu ma chuak turanom lo ti hreta che an tia an changa tin mitin ma ni in threwa an kalta a